Keisha? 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 A who dat sound like Sandra? Why mi cyaan hear di gyal? Eh? A from Friday mi nuh see Keisha, yuh know. Keisha, come out to mi, Keisha. Keisha, come out to mi. Come out to mi, Keisha. Sandra, mi sick. Keisha? Nadine tell mi seh yuh go a New Rule a Trelawny. Keisha, how yuh tell mi seh di money weh yuh borrow from Mass Alfonso, Keisha, eh? Weh yuh borrow from Fonso, yuh a go use it fi go a Sumfest. Keisha, mi and yuh a friend, but mi never know seh a so yuh wicked, Keisha. Keisha, how yuh never tell mi seh yuh a go a New Rule? A di first time mi a hear bout dat. Go watch Alkaline. No, man. Mi and yuh a nuh friend, Keisha. Keisha, mi and yuh a nuh friend. Den, Keisha, yuh couldn't tell mi seh yuh a go a New Rule. Eh? Eh? Even though a nuh my artist, yuh know, mi woulda still go. And Keisha, yuh mean to tell mi seh bus load a unu pack up and go, and yuh nuh mek mi, Sandra, know? Mi, Sandra? Bwoy, mi cyaan believe yuh, Keisha, mi cyaan believe. No, man. A same so when yuh a go pon di old politics meeting dem, yuh nuh mek mi know. Dis week yuh deh pon di orange truck, di other week yuh deh pon di green truck, and nothing, Keisha, nothing yuh nuh seh to mi. But it's alright, Keisha. Now mi know who is mi friend. Now mi know who mi friend dem is. Because just because di other day mi tell yuh where yuh go wrong, Keisha, yuh have mi up. Sandra? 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 Yuh have di heart attack to mi. Mi sick, mi sick. From Friday mi sick inna bed. Nobody nuh come look fi mi. Sandra, yuh never hear seh mi sick? Sandra, yuh never hear seh mi sick? Sick down inna bed. Mi have one bad teeth now a gi mi trouble. Mi a tell yuh seh mi sick, mi sick so till. Di pill dem weh yuh get from foreign, yuh can gi mi two outta it. Fi tek, fi mi toothache. I never know seh toothache so hot, 'cause from mi born mi never feel toothache before. Mi hear dem seh toothache hotter than pickney pain, and mi believe. Because di three pickney dem weh mi have, mi nuh feel so much pain. And mi a tell yuh seh, a from Friday mi teeth a kill mi, gyal. Mi can hardly talk. A likkle nutmeg mi put inna it. And mi neighbour tell mi seh mi cyaan put nutmeg in deh, 'cause mi nuh know nothing bout dem deh something deh. And di pain go and come. Mi can hardly manage. How mi a feel pain. Keisha, Jesus Christ have mercy, gyal, a wah mek yuh wicked so? Gyal, a wah mek yuh wicked so? Nadine nuh tell mi seh yuh deh a Alkaline show, Keisha. Eh? A Trelawny. So, Keisha, how yuh a come a talk bout from Friday yuh inna bed lie down wid toothache, Keisha? Eh? And all a beg mi, mi pill dem weh mi get from foreign. Eh? Mi pill dem weh mi get from foreign, yuh a beg mi, Keisha. Yuh have money fi go a Alkaline show and cyaan find money fi buy not even two Panadol? Keisha, yuh lie. Yuh nah get my pill dem. Keisha, yuh nah go get mi pill. Because if yuh can find money fi deh a New Rule or what kinda rule yuh waan name, a Trelawny, yuh must can find pill. Yuh must can find money fi buy two Panadol or two Phensic. No, man. Keisha, yuh nuh have yuh priorities straight. Yuh nuh have yuh priorities straight. Because if yuh cyaan buy two pill, No, sir, yuh nuh have yuh priorities straight at all fi a young gyal. No, man, yuh need fi wheel and come again, Keisha. Get yuh priorities straight. Cause mi nah tek on fi yuh responsibility. Time hard fi everybody. Not even two pill yuh nah get outta mi pill bottle dem. Not even two.